Ngarimbushiliani uzade na amani ho mahala nikodo mdjihuparisao. O usiku wa leo unu ridja ho mavunani hahe mwananyasi Madi Hamada, eko udjulwa hele dzina la Eladini, ridja ho mavunani hahe Ntsohole. Sha pvasa ngaridjo henda no mwishiliya e mwananyasi woyi, eze fikira kodi zo yazibaliya baada he mavuno yahahe. Nani ndo tsukaribishe marahaba, Mwenyezi Mungu hakaudi arinika e bahati, arinika ne ze mvuno, ze jitihada, ukarishinde kufanya hazi. Lo siku mtukufu, lo siku muhimu, wa furaha, aka inu revu kaurikaniyo, rakandza rifanye hazi inu, uhundure sarangua, e mbidi inu, sarungua, donc, masa inu, basi, ndara rayungu. Toka pvasa inu ngatsuka ngarungua pvanu rende ratowe Ntsohole harumwa le sandze, wakati ladje rirenge, ritru madjini yani ribale so mdjini, rende rayanihe, wakati le hume, redi redi za rami koba, djerfa ze tabu sasa ne za sasa tsena. Donc, pvasa inu ngamtsujiona hedi runguao, donc, ndo tsuka de zingare pvandjau, rangalie yasa yafanyishiha, riziba ndo zingare rungu. Hale, ekeli rado wona, wandru tsindza, wende we hantsi pvahanu, wafanya rishila yo habwelele. Lele. Eshilelele, shitaba la taba pviri ntsukume. Ze ntsukume zila zepvira, wandru waende wakantsi, wahale ndru shambwa umbuni. Wadorenga weka zambo mbuni dju pvala weka na zigongo webiha. Wabihi pvala ta watowa ye mayele. Wandru warenge watra harumwa ye maba. Ye maba. Pvahale pvakado indru shambwa umaba. Wandru wetra mabani hula, wandru wedjusa werwaya, wesaza woho mdjini, wehidja raniha, eka raniha, lelo na maudu, wo shauri kantsi radisopveresa. Ritowe mapvamba, rirenge Ntsohole, ranihe ihumu ndro, rilekeza ritra mabani rehantsi mondani. Wakati ila ridja ridohuza, wakati yo wandru wandzao wahule, ridja ridohuza, inu ngaridjo, inu desha. Mbapvi inu ya kimanga, inu ngaridjo tsaha mashini, idje dolekeza. Ngaridjo kana mashini, ido rifudulia. Akana shinda ridohurwa. Zende ze habari, bwa baba Baraka, bwa dzadze. Pvasa ngatowe Ntsohole mikobani. Ngari vunu. Ramani tsingo la udje wone. Donc, tsa inu. Donc, eshimanga indo kosi amba ripadi. Donc, apvo pvandru djo konda ndera irenge riyanihe. Kasa riyaniha, kati ladje rilindie. Mana hali wandru do fudua. Sha si ridjwandza rifanye mazaidi. Ridjwandza rombe Mwenyezi Mungu kamgwa zendzo rwezi mashini ritowe. Ntsohole idjo ruha kamili, ike ndjema. Ili heni mkomori adjo ndre bahati, hahundru mbapvi pvanu sherwa heidjiviwa. Donc, yo de zero kosi sidjo utadji harumwa ze hazi zatru zinu.